Ka National People Party NPP ka Basensyar ya ka jela ha ka sengi thok ding kal pemana ya ka thup kerteng chongki kertong kiban mi aireng ha ki election Autonomous District Council ADC hari lum khasi jantia ka banlong house number 1 ka election chake HADC na kini ka thup ka NPP ka nang pemana manta tangkat prangut ki kertong kiban aireng ya ka election chake ingdor ba thau ai ba arp khnai ngut chong ka Khasi Hill Autonomous District Council ke HADC na pedeng kini ki kertong khandai ngut ki dei ki MDC bamanta jong kini ki konsil ki bakan thup yaw chief executive member CEM ba penyai sing sim ba chairman ke council ba lamprang bela ba penyai sing sim uba mi khmat ya ke sorang kham konstituensi menta ka kenti ulami ban aireng na khat riu nong thamai konstituensi ki wei pat ki MDC bamanta ki balami kerteng ki dei ki kongres miri kharpuri na nong skin ka kong Magdalene S Maulong na Sning ba Rangken Sai Karbuki na Umroy ba Alwin K Saupmi na Masunram ba Fantin J Lakadong na Lai Umkra Malki ba Lampang Bela na Mau Plang Ding Yei ba Batskem Retatiang na Mai Rang Nong Klau ba Karnes Sok Sang na Mau Kerwan UMLA Barim ka Ramprai Cengam ba Kimfa S Marbanyang Ru ulami kerteng kum ukertong ba Niekun ha kene ki election na Ramprai Jerngam ha ka jaka jong ungken bat MDC bamantau ba Jepang Rum Arngut ki MDC Barim kilami keteng kum ki kertong bat kini kidai uba Donewans Karwan Lang uba aireng na sora bat kekong rana kemdek kapan aireng na nongpo konstituensi ha ke election syapo JHADC pan ke NPP kalba mena kerteng habaro aruk khendai tili ki EDC konstituensi jong ke JHADC bat kini ki kentup ya khat arngut ki MDC bamata kentup ru chief executive member CM ba Thombor Siwat bat chairman ke council ba Shanki Sangpung kini ki MDC bamata ki balmi kerteng kidai ba Orlando Lamin Nawar Central ba Het Watmi Nawar West ba Lakon Dakar na Amwi Kli Tersi ba Ailat Boy na Mukla Umulong ba JC Suyam na Bunamai Nongkro ba Ening Star Teron na Menso Nong Jengi ba Radio Tang na Siliang Mentang ba Aibor Lang Syadap na Barto Mukro ba Pasmon Dakar na Musni Arengat ba Hambestor nong tru na Sutengah nong Kle